Good evening, everybody. Good evening, good evening. I don't know whether una dey see me o. I don't know what is going on. I don't really know. I don't really get it, what is going on. Una dey see me? Hello. Hello, everybody. Hello, everyone. Good evening, good evening, good evening. Are you guys hearing me? Are you guys hearing me? Oh my God. Let me see. Hello. Are you guys hearing me? Good evening, everybody. Make una no vex, we have to manage it like that. I don't know wetin dey happen. Oh my God. I never said good evening, my mommy. I don't know wetin dey go on. Oh, I can't log in. Jesus Christ. I can't log in. I don't know whether somebody logged me out. I don't know wetin dey happen. I cannot log in in my app. Mommy, good evening, ma. I don't know wetin dey go on, oh, my people. I always dey Facebook, oh, I no dey YouTube. Good evening, peace. Good evening. I don't know wetin dey happen, oh. Now see this one dark. Hey, Salobua, oh. I never experienced this kind of thing before. See as e dark. Una dey see me? Una dey hear me, abi? Wahala dey o. I no know wetin dey happen. Whether somebody log me out, I no know. The thing get as e be. Eh? I never experience this kind thing for my life. I never. We'll manage am like this, I beg. I no dey YouTube, I only dey Facebook. Okay? Good evening, good evening, everybody. Good evening. How we dey today? Good evening, mommy. How una dey now? Hey, now wow, I just dey confused. I dey disorganized. Please, make una no vex. Sister Esther, good evening. Good evening, everybody. Good evening, everyone. Welcome to today's show. Welcome. Sorry for the delay. I wan enter live. The live, dem no let me take enter live. The thing no go. This be like they log me out. I no know. It's like somebody log me. I can't log in. I can't log in. I don't know what is going on. So I have to find somewhere how I go to enter live. And e no let me see bend. E have to stand like this. The camera no let me bend. E have to stand, stay like this. I don't know wetin dey go on, no. I don't know. This I no tire una. Una no vex, abeg, na make me late. I don try to fix, I no fit fix am. So I say, make I come back here. Make I just come here like this. So that after the video, then I'll go look how I want to fix everything again. Make una no vex, abeg. Sorry for the delay, okay, my people. Good evening, good evening, everybody. Good evening. Good evening, Amina. Good evening. How una dey today? How everybody? I hope we dey fine. It's so glory be to God Almighty. Thank you for tuning in. Thank you, everybody. God Almighty bless you as you support me. Every night we support you guys. Thank you. I appreciate. Thank you so much. Thank you. So we want to talk about this lady wey dey stream, okay? Good evening, Mr. Abraham. Good evening. Make una no vex for the delay, eh? No know wetin happen. So we just have to manage. We just have to manage, oh. If you ask me, I go ask. He said, if you ask me, I go ask. See as the camera dark, my God. I don't know wetin dey happen, oh. I don't know wetin dey happen. E just dey dark, mama. Hey, I never faced this kind one before. Una no vex, abeg. Una no vex. Good evening, everybody. Good evening, good evening, good evening. Thank you for coming in, okay? Thank you for tuning in. So we want to talk about this lady wey dey screen now. We want to talk about, okay? Na Sarah dem dey call this girl wey dey screen. Sarah. Na 36 years old na she dey. Okay? Im own ex-boyfriend. Im own ex-boyfriend wey she dey follow. Two of them don break up before, dem no dey again. Dem no dey again, no. That is, dem no dey her boyfriend again. Dem no get anything to do with each other again. So two of them don break up, but two of them come jam. I know say that kind love wey be say I dey go, make I go. E go dey pain the other one. I no go go. Make I leave am. The other man go dey tell you say no go, leave am. Your mind go dey deceive you. Your mind go dey tell you stay. No say e be good o. Abi I go see person wey be like am. You dey decide. You dey conclude. You no know wetin you wan do for yourself. Na wetin happen to this girl. Dem no dey again. Yes, dem no dey in relationship again. But we no know how dem take go start again. We no know. If you dey take decision, take decision once. No be you dey calculate. Make I leave am, make I no leave am. So, na be that. So na the ex-boyfriend, na he kpai this Sarah. Ex-boyfriend na he kpai this Sarah. So as he kpai am, himself still kpai himself. As that guy kpai Sarah, himself still kpai himself. Two of them kpai. No say he go say no go, if you no get you, if you no have you, nobody go have you. Two of them just kpai. Una dey hear? So na wetin happen to this girl? Na be the Sarah. The guy na Adebayo, na be him name. Adebayo. Na be this guy name wey kpai Sarah so. So wetin happen be say, according to the sister of Sarah, wey bring come out, na his sister bring her come out, okay? Wey bring her come out for us, okay? So e come say somebody come send her message. Person wey she no know come send her message. Na her sister dey talk so. Come dey tell am say, e be like say you be Sarah sister. E be like say you be Sarah sister. E come know say na Sarah sister. That person come dey write Sarah sister. Una dey hear? So e come dey tell Sarah sister say with words wey no dey encourage person. E come dey tell am say, so as una dey so, una go just sit down. Una go come hear say that person wey that words wey e use, we no fit pronounce am here anyway. That person wey una dey call am boyfriend of Sarah. Una just sit down dey look am before e go kpai am. Una no go do anything. Una no go do anything, una just dey look am. Until dem come carry, tell una say dem don kpai, dem come carry am say dem don kpai am. Before una come dey talk, before una come dey find justice for am. Una come dey find justice. If dem don kpai am, una wey never kpai, dem never kpai am. Una no go do anything. Una no tell una sister. Una no say make e comot there. For all these gbas wey dey receive for person hand, una no tell am. For your boyfriend, Adebayo hand, una no tell am. Una sit down there. Una no tell am. Until dem kpai am, abi? Na no, that person dey tell your sister so. The sister no know that person. Na im dey send am say, see, today gbasgbos, tomorrow gbasgbos, na im dem dey give Sarah for where she dey. Gbasgbos na im dem dey give am. E no get peace of mind. Very soon I go hear say she kpai. Go come dey trend. And na so e still happen. Come dey trend. Go come dey, everybody go come hear say e kpai. Now e dey alive, una no go rescue am. Una no go talk to am. Una no go there, go save am. E come tell dem say a word is enough for a wise. If una hear, if una no hear, I dey hear. Around midnight for 12 o'clock, na that person take write Sarah sister. When Sarah sister come say, come still dey write and say, who sister you dey talk about? That one no go be our family portion. Person wey kpai no go be our family portion. You come dey tell that one like that. Una dey understand. He no understand wetin dey talk about. If you know wetin, if you get serious evidence, make e tell am. Now that one come say, you no get sister wey dey call Sarah. You no get sister wey dem dey call Sarah. You no know say dem dey give am gbas for where the relationship wey she dey. Dem dey give am gbas morning, afternoon, evening. She no get peace of mind for there. Una no go talk to her. Make she comot for there. Make she no dey there again. The gbas wey she dey receive for there, e too much. You no get sister wey dem dey call Sarah. That person dey ask im own Sarah sister online say, you no get sister, you no go tell her make she quit for where she dey so. She no get peace. Na 36 years na she dey. At least I be somebody wey dey 36 years old. Ah, that no be omo money. Suppose settle down, dey with the family. You know wetin good for her, you know wetin no good for her. Una understand? So that guy come, he come talk say maybe e dey hide am, the gbas too much, e dey hide am for his sister. He come tell them say he no wish anybody kpai o, but he dey tell una the gbas is too much. Make e for comot in time. Una dey understand? Come tell am say, talk to am. He say nobody, no woman on earth deserve that kind gbas wey dem dey give am for there. Nobody deserve am. Then sister come say, okay o. Una dey hear? So Sarah come send wetin e first write. E come send am to that person wey dey tell his sister say make dem talk to Sarah. E come send am the message because why? Because the sister dey post wetin their conversation, dey post am. Una dey post am, so na make that one dey concern. E dey concern say wetin dey happen to her, she no deserve am. Una dey hear? So this person now wey dey talk to Sarah sister na another person. He say make he ask am whether they get issue. Make they get issue. Whether they get issue. Now he carry go ask am o. As he go ask am now, he still dey deny. She no dey talk truth. He no dey talk truth o. Now that one say, okay o, if una like, una kpai una sef, but make una no dey disturb me again o. Na her sister she dey talk to so. Make una no dey disturb me again. As you big reach so, you dey take nonsense for one person hand. You dey take nonsense for one person, a 36 years old lady. You no know wetin good for you. You no know wetin dey good for, wey no good for you. You sit down, dey take nonsense for one person, dey take gbas every minute of the day. You no wan comot. And una no dey again. He no know wetin can come carry una go back again. You dey take insult. You no wan leave. You dey there with am. And another person dey see am for another angle say the gbas wey this lady dey collect, e go lead am to where dem no expect o. Nobody believe that one o. He say she no understand the kind relationship wey dem dey. Why she go dey bear this kind thing? She no know. You understand? He come tell the guy say, if you know say you wan show your power, go dey do gbas Agbero people. Go dey do gbas with Agbero, no be human being like this. Go dey do gbas. So the stranger wey dey talk to his sister, so he come dey give her the evidence. See wetin dey write give his sister. But his sister no, he still dey deny. His sister no dey agree. Say he still dey tell her say all this thing dey happen well well. E dey happen. After I don send all the message, go tell that stranger say, see wetin dey happen o. That stranger come dey tell Sarah sister say, draw your sister near body, draw Sarah near body. Wetin dey pass through too much. Draw am come. Make dem ask am question. Make dem do the necessary thing for am. Make the girl for leave am. If not, e go lead her to somewhere else. They are in love. Which love? So this lady wey get, wey the stranger, he come dey tell his sister. And his sister say, he ask her, but you know, she dey deny. She dey deny say nothing like say that dey happen. She dey deny everything. She no dey agree. So wetin dem come do? Now the stranger come tell am say, okay, no problem. He go tell you when they start again, they do this back, but he go come tell you now. He go come tell you now. He said the night wey I dey talk to you so, that was that he take that day take give example. He said the night when me dey talk to you so, before that day, Sarah carry e thing say e wan comot. Dem think say na people wey dey collect, those people wey dey collect wetin dem no keep for person house, make I put am like that, make we no put mouth. E think say na those people wey dey collect that thing, wey dey take people things for house. Dem think say na e come o. Na this girl go sit down on top of step. This boy no let am go. This guy no let am go. This girl dey beg am, Sarah dey beg am, beg. She dey bring river. She dey bring river. Dey beg am, beg, please let me just go. Let me go. The guy say never o. He say can never leave. The guy no gree. He say no go gree make e comot. Lie, lie. Now that person come tell am say, try make e comot for there. Make e comot for there. Make e tell am the truth. No, wait. Okay, love is blind. Love is blind for gbagos. Eh? He come tell am say make e try, make e comot am for there. No, e no good. Make e try, make e comot for there. Now his sister come see me, Sarah. Tell me true. Na true? Something like this dey happen. He say na lie o. He say no dey happen. He say no dey happen. Now the stranger come tell am say, I wish you wey be sister, you go see chance. You go there, go see Sarah. Make you go ask the neighbors, all the neighbors wey dey around am. All of them dey hear wetin dey happen every day. Go meet them, make dem explain things give you. You no see chance o. The sister no go. But people wey dey around, dem wan tell una wetin dey happen to this girl every day, wetin she dey pass through, no be small. Dem dey record am, dem dey keep am, dem dey keep am. E come say e go come. She go come. She go come today. She go come tomorrow. She go come next tomorrow. Say na work, e no make am go. Say work no let am see road, e no let am see chance. So the stranger come tell am say at least one family member don still know wetin dey happen to Sarah. At least one family member don know. It mean a lot to her. Say people don know. Come dey thank that person, that person, come dey pray for that person, that person come say, amen. Come say, okay. E think say as e tell am, e go still waka go, go find his sister o, go still rescue am o. Although who dem wan go rescue anyway, e dey still deny say nothing dey happen, no, make sister no worry. Make sister no worry. You understand? So this girl come dey say, okay, as e be so, she go come know the step wey she go take, make she take know how she wan take help her sister. But the sister no dey agree. The sister no dey accept say such dey happen. Maybe e dey threaten her. Nobody know. Wetin dey tell her? Nobody know. Some cannot even take important issues. No be lie. Maybe the guy dey intimidate am. Nobody know. Wey fear no dey let am dey talk wetin dey happen to am for your house. Nobody know. Na so that one take hand o, that stranger wey come dey tell his sister say, "See wetin dey happen to Sarah." Dem come rest. So now dem no come hear from am o, dem no come hear from. Na inside last week, this week, na im neighbor come bring am out say, that don finish our house. Na neighbor come, na im come call dem say, finally, the boy don kpai Sarah. The guy don kpai Sarah finally. He don kpai this fine girl wey dey here. Dem don kpai am. Now he don kpai the Sarah now. Ihe wey kene gena kpa, or gena kpai, where you no go let you comot. You go let person for kpai. You go let person for kpai. Eh? Something dey happen to you, dem dey ask you, dey deny, dey deny. Who know why, the reason why she dey deny? And wetin take dey threaten her? Nobody know. Nobody know wetin happen. Fear no let am talk come out. After the guy don kpai, he still kpai himself join o. Two of them na kpai o, no be only one person. When the guy kpai am, he still kpai himself. He still kpai himself. So now the sister come dey talk say im own sister wey be Sarah, so e make plan say she wan take travel japa. Now this week be wan japa go Canada. Canada na she be wan go japa go. Person wey don prepare her things to japa go Canada. Now this week e wan japa go Canada. Wey this guy kpai am so. Hey God. This week, she don ready everything put for down. She don prepare everything put for down. This week, now she wan japa go Canada. But at the end of the day, the guy still succeed. Take kpai am. Person wey don ready to go Canada, e no come succeed. All the process of getting to Canada, the visa, the ego, everything. The sisters be go report for AK, but AK tell am say make Sarah come report by himself. No be she dey the position to report. She no fit report on behalf of his sister. Na wow. He go report say, AK o, ex-boyfriend of his Sarah. Say as they give am gbasgbos, gbasgbos, gbasgbos. They say no. AK say no. He cannot report on his behalf of his sister. Na Sarah suppose come report by herself. And this Sarah no dey the relationship again o. They no dey relationship. They don end everything. No, they don go their own separate way. Nobody know how they take come back. Family don settle. They say, okay, make everybody go their own separate way. They no know wetin happen, why they can't come back again. They no know wetin happen. How they take come back again? They no know, nobody know. No be say the guy get ego. He no get ego. Na Sarah, na he dey hand. Na Sarah, na he dey leg. Na Sarah, na he dey house. Na Sarah, na he dey food. Na Sarah, na he dey cloth. Na Sarah dey everything for life for this guy. But he go still dey give am gbasgbos on top of that thing. Eh? Na she dey do everything. Good. Okay, when dem come go interview him father, when newspaper come go meet him father, dem come go interview am. He come talk say the Sarah and the ex-boyfriend, dem true true quarrel. He settle them. He still settle them. He no know say na to kpai him own son, him own daughter. He no know say na to kpai him own daughter. Kai. My God. My God. Person wey no dey do anything. Person wey be say no dey do anything, no dey contribute for your life. Okay, because of LOVE, you dey there. Something dey happen. Your sister dey ask you. You cannot open up to your sister. If you no open up to your sister, who you go open up to? Na me? You no open up to your sister. Say, my sister, see wetin dey happen to me for here. Oh, make everybody know dem take rescue you. Oh. No. No. Why? Okay, the family, dem don say, okay, make everybody go your separate way. Dem no gree comot. Dem no gree comot. Because the guy no say no dey do anything. Na this girl na be hand. Na this girl na be leg. Na this girl na be everything to am. So no wan leave am. Make e go go say for you to follow another person. Iye wa, ima ewe gba, no ma ewe gba pa. You go say, ya ge we ni, ye ge gbe ni. Na e do o. You go say, for me to just leave you, make you just go. E no go happen. E kpai am, e kpai himself. Abba. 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 And the worst part, when parents dey try, na mouth wey person get, na take dey talk to children, yes. Somebody wey suppose travel go Canada this week, dem don kpai am. If you get any relationship wey be say e no dey okay for you, quit. Leave am. Leave am because the papa try. The sister try. Dem talk to her, but she no listen. She no listen. Wetin elderly people dey see? If you climb Iroko tree, you wey dey come, you no go see am because na your parents, dem know wetin good for you. Dem know wetin no good for you. Wetin your parents dey see? Kai, wetin your parents dey see? If you climb Iroko tree, you no go see am. Your parents say leave am. You leave am. Let it go. Let it go. You go see another person. And na you dey spend. Na you dey ground. Na you dey leg. Na you dey spend dey go. No be say the guy dey do anything for you. Why you dey disturb yourself for that kind of relationship? I no get, I no understand. Age 36 years old. That one is 36 years. You need to get your own family, go get your own tata. Wey be say go carry near body, you go dey with am. For us, as 36 years old. 36 years old, no be omomo o. You need to get family. You need to get three or four tata for inside house. Yes, I be my people. E reach. Huh? Okay, you don leave her. The man wey let you say leave her, you don already leave her before. Wetin come still carry am go meet am again? Nobody know wetin happen. Whether the guy dey tell am say if no be you, no be nobody else, so nobody know. Nobody know. Nobody know wetin happen. My people, una don see this kind thing before? Eh? Hey! Person wey wan japa go Canada this week. E don ready everything this week. Ah, that person, that innocent person wey dey write his sister say, if you no go tell your sister, make e leave am, make e comot. Na e go, they go carry, yeah, they go carry. I no want God, my just, I no want. This guy go kpai am o, and na true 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 kpai am. And that the news wey dem take kpai, now e come dey reign for internet now. Na wetin that guy talk, na wetin that person talk, na true true dey happen so. Wetin happen last year since June? Since 7, wetin dey happen for 7, since 7 months wey she dey this kind relationship wey no go, e no go front, e no go, June last year. This year now, e don kpai am. E don finish am like that. Person wey ready to go Canada. Don kpai am. Make she go, no let am go. E no dey do anything. E no dey help issue. E no get anything wey dey give am for im life. Nothing. No dey play anything for im. Ah, God. God. I know say many people dey this kind situation. Please, my advice to you people, please don't pretend. Don't pretend to dey where you no dey happy. Don't pretend to stay there. Speak out, talk to people. Talk. The more you talk, the more you get people who go rescue you. Make you no go kpai for silence, please. Okay, she was still in love with the guy. Okay, now the love wey dey so, now this one no be love, abi? Okay, let me go. Now this one no be love. This one. This one na dem dey call love. I no get am. This one. This one wey dem go dey give am gbagbos in the morning, gbagbos in the afternoon, gbagbos on top of im own ego. No be say the guy dey help issue. No be say the guy dey bring something. E no dey do anything. Na this girl, na dey do everything. Na she dey and na she dey leg. Na she dey do everything. Eh? Na she dey do everything. Na Sarah dey bring ego dey come house. Na Sarah go cook. Na Sarah go buy clothes. Na Sarah go pay house rent. Na Sarah go do everything. Which love? Okay, na kpekpe love. Eh. Make we no dey let love dey deceive us o. No. Make we no dey let love dey deceive us at all. If the person dey tell you say, "I love you, I love you," na because I love you, na lie. Na wetin dey your pocket na im love. Yes. No be love you love. Na wetin dey your pocket na im love. E no love you. E no love you. Because if na him dey bring that ego, e go leave you for another person, go carry. E go leave you. Yeah, think about it. E go leave you. Which kind love you call love am? When e kpai am, e still kpai himself. Na true true love. Kai. See as the girl fine. See as the girl fine. Adebayo no get 1 naira wey e wan give Sarah. Na Sarah dey carry Adebayo dey waka. Saloboa, something dey happen. The family talk, leave am. Make dem go their own separate way, no work. Adebayo no wan leave Sarah o. Adebayo know say no dey fit do anything for himself o. Adebayo know say e no go fit stay without Sarah because e no go see anybody wey go be like Sarah. And e know say when Sarah go to Canada, e no go come back. E no go come, e no go answer am again. Ah, why now? Why? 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 Adebayo know say when Sarah leave, go Canada, e no go answer am again. E no go. E no go answer am again. Because Adebayo no get wetin go offer for Sarah. E no get anything to offer for Sarah. E no get anything to offer for Sarah. Na im make e no wan make e comot. There are a lot of relationship wey be like this. Please, my people. Say, make una take una tongue, take count una teeth. Make una take una tongue, take count una teeth. Make una comot. Make una no stay this kind relationship. E no go help una. Come to think of it, relationship wey be say na woman, na dey carry, na Sarah dey carry Adebayo dey waka now. Okay. Ask me. If they come marry nko, who wan carry the house waka? Na question I ask o. Na question I ask. Eh? The relationship wey be say na Sarah, na be papa, na be mama, na dey carry the house waka now. If they come marry, who go come dey carry the house waka? Oh, thank you. Goodness, thank you for your star. Thank you. I appreciate that. Thank you so much. Thank you. Eh? Who go come dey carry the house waka? 'Cause na Sarah na be hand and leg. Sarah na be hand and leg for the house. Who go come dey provide for the house? Na be say na Sarah. Automatically, na only she marry herself. Na Sarah. Una no believe so, my people. Una no believe so. Na Sarah dey carry house dey waka now. Adebayo no get anything to offer. If they come marry, they come get tata. Who go come dey provide for the tata? Who go come dey provide for the house? Na be say automatically, na Sarah. E know wetin she wan enter. E know wetin she wan enter. The girl wan japa. Make e just continue her journey. Adebayo no let am see road. Adebayo no let am see road take comot. Eh? House wey woman be, na be everything. How that marriage wan take last? House wey woman, na e go buy Maggi, na e go buy salt, na e go buy pepper, na e go buy oil, na e go buy vegetable. House wey only woman dey do, they never marry. Na she dey do everything. What of if they don come marry? How the marriage wan take last, my people? How the marriage wan take last? How the marriage wan take last, my people? Una think am now. Una think am. Please, if you want to call, you are free to call in, eh? If you want to call in, call in, my people. Okay? Call in if you want to call in. You are free to call in. Now, wow, this thing, I tell you, oh, please. If you know say you dey this kind of relationship, I beg, quit. Quit, my people. Quit. You know dey okay. Oh, sorry, Facebook just dey remove my comments. So, wetin happen? I'm sorry about that. I'm sorry. Sorry. Oh, thank you for the star. All my star giver, una do well, una do well. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. If you want to call, you can call in and contribute, my people, please. Contribute. Nobody know it. I don't know it all. You can say your mind, please. Eh? If you know say you dey this kind of relationship, you no dey go front, you no dey come back, quit. Leave am. Leave am o. You cannot continue with that relationship. You no dey go anywhere. Relationship wey you never enter, na you be hand, na you be leg, na you be everything. Quit. Quit. Okay? Leave the man. Leave the man. You no get anything wey e wan offer you. You no get anything you wan put for your life. Rather na to draw you back. If you be that kind person wey be say you dey work hard for your life, you dey work hard, you be hardworking woman, e go draw you come down. No matter the ego you go get, e go draw you come down. This kind person go draw you come down because e no dey do any, e no dey get anywhere wey dey support you. Only one person, as things be so, only one person no go fit do am. Leave am. Only one person no go fit. Okay. Hello, sir. Hello, mommy. Good evening, sir. How are you? Fine, ma. Good evening, ma. How body? How is everybody, ma? Everybody is fine, sir. Welcome. Yes, ma. So this topic today, dey touch the liver, no be small thing, no. No be small thing. This life, my very concern be say many people no dey learn from the mistake of people. They no wan learn from how people before live their life before, make dem learn from there. Make dem take lessons from there. Not just in relationship. Some people dey inside marriage today wey dey face this kind of a thing. Yeah. You marry a man, even you marry a woman, 'cause you get some women wey na dem dey gbagbosh their husband. So you marry person or you are in a relationship, every time na gbagbosh, and na you dey even take care of everything for house. Na you dey everything, feeding, water bill, light bill, everything. Na you, what did you see? What is the hope in that kind relationship? How do people know what is marriage? Eh? I don't get it. I don't know the kind of stories you are. Sometimes if you never experience that, you think say na just write up. Na person just write that kind thing, put am online. If you never experience that, I can just imagine you are in a relationship. Every time they gbagbosh you, every time, every time, na you dey carry every load. Even if no be you dey carry every load. Once in a relationship or in a marriage, gbagbosh don enter. No be once in a while, it's every time. What are you still waiting for? What are you still waiting for? Why not quit? Why not go for your life? We're talking about your life here. Eh? See, this one now just go end her life. For me, I believe say na so she take this, na so her destiny be, na so she want to end her life. Because I can't imagine something wey no good dey separate you before, you still return back. And wetin the guy take return you back, sweet mouth? Abi e get better cucumber for you? Na that is why you no fit comot, you no fit leave. Na otumokpo e take hold you. They don separate una before, and yet you no go to leave the place. Haba. No, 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 no. For me, I believe na her destiny. Na the way wey she want to end her life. You know, many people when some of them dey get this water spirit. I don't know which I will take call am where people go understand. Mami water. They don destine their life say so so age like this they must kpai. So anything wey kpai them, they must kpai. If not, how can this beautiful woman know that you are not supportive? Now you dey provide for house, and you go meet a man that does, you no even recognize wetin you dey do. Your beauty, you no recognize am. Your help for house, you no recognize am. E dey gbagbosh you on top. Then you still remain there. What are you enjoying there? Wetin you dey enjoy there? I don't know. I can't just imagine. People go hear this one and they will not still, they will say their own no be like that. Their destiny is different. Your destiny is different, and you dey kpai dey go, your destiny is different. Huh? Your destiny is different. Some people say if you no gbagbosh them, they say you no love themselves. You no love them. I can't just imagine where is the love in gbagbosh. Wow, which kind of love is that? I don't know. Huh? May God just help our generation. Amen. I don't know where we dey turn to. When somebody of this kind of caliber, and you person wey fit gather money, dey prepare to yakpa comot go Canada. Your level reach there. Why will you? They say one man sing for Benin that time. Say if he say the greatest insult be say make rich man go kpai for poor man backyard. He says that the insult is too much. See, you wey get money, wey get money, na for poor man backyard, na you go kpai. Eh? Why? Why? God give you everything, you complete, beauty you get. I know say she go go school. Then the money you get. Then you go stay, because that guy must be person wey dey take something. He dey take something. That's why people wey you know say they no get anything, you don't need to gbagbosh with them because they no get anything to lose. Na you get wetin you wan lose. Eh? The best thing is to go. You wey dey baff, you dey baff for bathroom for outside. Person wey e head no correct, come remove the towel, carry am dey run. You run follow am. Who your head no correct? No be you wey, at least that one wear rag. You no even wear anything at all at all. You dey pursue am dey go. Na you people go pursue na say, ah, e go just start to dey let us take him or her to where they go fit put medicine for am. So that is it. It's very wrong. You supposed to count your, just as mommy said just now, you use your tongue count your teeth. Yes. Top wey you no go fit climb. Na from beginning na you go know. From beginning. Ah. No, no, no. This relationship sef, I do mean sometimes say when you dey young, go, you go lie down, you go see how your life go be if you marry, how you go live your life, wetin go happen to your life. Many of us for no even near woman. If we just go, it's better we go and talk to the two people for house. Wetin you wan come take that one mean? Eh? We no come good, you wan talk abi wetin? No, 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 no. Because many things dey for marriage wey people no understand. People no understand. Our young people wan enter. I want to marry. I want to marry. You are going to church now. Go tell them. Just announce if you are looking for husband, come out for prayer. You will see even 18 years old pikin go come out. You need husband. You never know who wey we dey inside dey look for how to run out. You wan come run inside. Eh? May God just help us. May God just help us. May God help us for this generation. Something wey you, okay, like you get one marriage matter wey we settle for one church like that. The day when they do wedding, they do wedding finish, they enter hotel, make they rest before they come out for reception. Inside the hotel there, the husband gbagbosh the wife. Gbagbosh am well well, no be small. Wait, why you gbagbosh am? He say he go paint him face. If people see am for Facebook now, they go say, how minister wey dey altar, the wife dey paint him face. Na that one make you gbagbosh your wife on the wedding day? Hey. Can't you just imagine reasons why some people don't even need to near husband house or wife at all? Because they don't know wetin be marriage. They just want marry because they see people marry. Eh? May God help us, mommy. I pray make people take this thing, get sense. Make they get sense. If we dey get sense, at least God so much help us. He will allow some things happen before you reach there, so that me you will take and get sense. But we, many of us, no dey take and get sense. We no dey take and get sense. Marriage or relationship is not to be endure, is to be enjoy. You are not to endure it, you are to enjoy, Enjoy it. Yeah. So if issue gbagbosh enter, you better just go. Just go. Huh? May God help us. Some of us wey we be men today, na we dey carry everything for house. Everything. Our partner no dey know how school fees, children school fees, how children feeding, everything, light bill, nothing concern am. Say na you be man, na you suppose take care of everything. Yeah, well, because we don enter, and sometimes we dey say, ah, but wetin people go talk, wetin people go talk. So, and people dey run enter. You see that one in your relationship, no be say you don marry am, and yet you still dey there. Then you come kpai, you come kpai your top. I no go pray make God accept her this thing though. Make she go hell, go continue where she stop, because na she kpai herself. Thank you, ma'am. Aye, Daddy. Aye, thank you so much. Thank you. Thank you. If you want to call, you are free to call in to put your opinion. Your opinion is needed. Everybody dey learn. Nobody sabi all, okay? Because this one wey dey boss so. It's not encouraging anybody at all. It's not encouraging anybody. And I still say it. If you know you dey this kind of relationship, you never marry, you never get tata for there, please quit. Use the door, leave. Because you don already dey see where you dey go. You no need to make person tell you. They already dey see the handwriting on the wall. You dey see am by yourself, and you dey read am by yourself. Nobody will come read am for you. Relationship wey you dey, The man no be say na he dey give you anything, no dey support you for anything, no dey there for you. Na you be hand, na you be leg, na you be water, na you be everything for the house. On top of it, that is, see the gbagbo still dey join. What you come dey enjoy? What you come dey enjoy for there? Nothing. You no dey enjoy anything. Parents don talk. Everybody don talk. Even the own neighbors, all of them get record, dem dey wait. Everybody get wetin e wan talk at the end of the day. Oh my God. Why my phone is not going? I'm seeing missed call. Abi? Everybody dey wait to talk. Eh? E no make sense now. Hello, ma. Hello, mommy. Hey, oh, my mommy, Obotaye, come. Hello. Done. Hello. Welcome. Did they hear you, mommy? Welcome. Una good evening, oh. Good evening. This news, Baba news, I mean, I don tire, though. Every time. Bye. Every time. Bye, bye, bye. Nothing dey come out for that Africa. Good news. Huh? That person go dey relationship, e go dey suffer for there, no, e no go comot. Well, maybe na because of the kokuba, maybe e still dey wash am plate. Na just why me, I no see no reason. Kokuba get level. Me, just do the one, get am finish. So, because the man now, they say, you say, he buy the lady, and the lady, the man still by himself. Make them enjoy for that place. Still by himself only. No, not be only, they just go. It's good. Because as you know, the lady no hear, but 36 years, 36 years, me hear we get. Maybe na because of that, oh. And the lady na fine lady. I know. Huh? Maybe na because of that, say, he age don go, me still bear, me get tata. Maybe because of that. But e supposed to just comot. Huh? 36 years. If me, I dey hear this thing, me, I dey fear, I dey scared. That person go reach time before 30 years, he no marry. Huh? Ah, wow. 36 years. You still dey relationship when they dey give you gbasgbo. Better you no go find single man wey don born before. Make you just go born for am. It's not better than that one. You get single people. They no marry before, but they just born. Maybe they give woman belle. The woman go born for them. They'll say, "No, he never reach." It's still there. Men still there. Africa, 36 years old dey, you know, no marry. No be Europe. Ah, wow. Ah, wow for them, oh. See the lady, fine. This one lady, no be girl again. And na this week she wan japa go Canada. You no suppose, you no see the talk out. E dey bear am. Dey bear am. Dey bear am. I don't know why. No be now, now person dey bear nonsense. You talk out, voice your this thing out. No be now. Even though you no tell anybody, if you get friend or you get sister, when una dey together, say una dey just think together, you go tell your sister in case of scarcity. Ah, which kind of rich be that? Na now that they kpai for silence. If to say she talk come out, as they complain say the person dey complain to his sister say, I see wetin dey happen. If to say he really tell his sister, maybe they'll tell her say, me comot, me go another place. Huh? See opportunity wey he be get now. Maybe he go from that side, go the Canada sha. Na wow. Person you just dey, person go dey give you gbas gbos, gbas gbos. Now, modern life wey we dey so, person go dey give you gbas gbos every time, you go still dey there. God forbid. Amen. Na wow. The woman, the family, na him lose now. Na I pity for. See fine lady like this. Very beautiful, very pretty. And the no be say the man get something now. I don't know. Nothing. I don't know the man. Ero the man wey no get something. He no get. He no get. Nothing. They do everything. Do anyhow. Eh? And before man wey no get something, na dey lower, lower pass. Lower, eh? This generation, I don't know wetin come dey o. And most women na dey carry the male dey waka now. And then they make the man dey lazy, eh? Eh. You will see they give man something. You will see now where shall me na so e dey be. Women wey dey assist man like that, na dem now dey get luck. Na so. Because the man dey think say without him, the woman will not move on. Rubbish. You no see him mate. One man go do something for. As you know say e no work, better you go and marry a person wey get tata. If you no get wife, it's better than you go marry young person like you. He no dey give you respect. See that program that day. He said that, oh, he said be 20 something, I be 23. He get the man wey he call, he say 24. He say because of that one, he burst the balloon because he no want. He want the man wey senior am well well. So that mature man, he na dey fine. Huh? So some men nowadays, they not, whether they take something, I no just know. Every time, gbogba, gbogba, gbogba. And you know say gbogba, this gbasgbo, gbasgbo. When e dey kpai people nowadays, they no dey rest for inside. Must you take gbasgbos? Huh? Must you do that? They no dey use mouth take dey talk. See the beautiful lady. You just shut her down like that. It's not good, eh? I pity the family, mostly the mother. No be small. What kind of this thing that? They go dey bear am, bear am. Bear am, bear am. Whether they say na maybe na love or I don't know. Man wey dey beat person na maybe, oh. No get power. Abi. Thank you, mommy. Oh, me, I no get power for that one. If you try once, na twice, na I go give you chance. My ewe, Ogbaligbe, ori, odusete. Amen. Oh. No, from the beginning, not be like that. Now we person no fit come sat down and dege dege. Relationship wey you just say you never bring that, they do gbasgbos. You no dey contribute. Where you think say they lead to? You yourself, you don't know what you supposed to. Then they tell person that one. I will tell more money. Eh? They give you gbagbos on top of your ego. On top of your ego, now you dey provide. You see, they give you gbagbos. You no value you. Why are you there? What are you doing there for? What are you waiting for? When you no get answer for there. What you dey wait for? I don't know. You're not supposed to be there. No expect somebody to come tell you say go before you go. You know what you do at the right time. That's what they do now. All this thing when they do, when they go marry, they'll say the man no dey provide, the man no dey provide. But first of all, when they do relationship, the man no dey provide before. Now he dey give the man money. That is why. Because one man wey no dey spend for woman, if he still marry, he no fit bring money. May come bring her say come go, come take go shopping. No, because he no master am. He no master am. Huh? You go buy clothes for man. You go buy food for man. You He get cucumber. He carry cucumber for front. You must take off woman. E dey Bible, they never hear. I ask my friend, my sister, I say, may you bring this thing for me. Me, I dey quote the verse. Abi? Okay, oh, we dey wait for you for that time. Okay, mommy, thank you. Man need to be strong. Thank you, mommy. God bless you. Thank you, sir. Man need to be strong, not be lazy. Thank you, mommy. God bless you. Thank you, ma'am. Okay, mommy. Bye. Good night, ma'am. Bye. Yes, mommy. Okay, my people. Thank you so much, everybody. Better cucumber. Now, better cucumber I get. Thank you so much, my wonderful people. Thank you. I really appreciate everybody. Let's call it a day. Thank you for being here. Thank you. I will see you guys tomorrow, okay, by the special grace of God. I will see you guys tomorrow. Thank you for your support. Thank you for your like. Thank you for the star. All my star giver, God go bless you now. Hey, your pocket go dey run woto, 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 woto. All my star giver, thank you, thank you. I really appreciate everybody. God bless you all. God bless you. Oh my God. If I have mouth all over my body, it's not enough to tell you guys thank you. I really appreciate. Thank you. Good night, everybody. I remember your humble mama, humble gamble, sissy, humble. So let's grandma. My name many, okay? Good night. See you guys tomorrow by the special grace of God. I will be here 10 a.m. in Nigeria time by the special grace of God. Not be my power. 10 a.m. Nigeria time. I will be here, okay? So, with another interesting topic, okay? Make yourself available to join me, okay? Thank you. I appreciate everybody. Good night. Thank you, thank you, thank you. From the bottom of my, I say thank you so much. Good night. I love you. Bye. Thank you, everybody. Thank you, thank you. Good night. Good, remain blessed, okay? May I go fix wetin dey happen today. I don't know wetin happen today. May I go fix am up this night, okay? Thank you. Thank you, eh? Bye.